Ang time ko, agad dida. Tambok-tambok, guys. Sus! Tapos sawsaw dida, guys. Kaon, guys. Guys, tambok taba han bangus. Sawsaw. Kaon. Kan-on. Kaon. Pastila. Uyong-uyong. Yana, adi kami bukid. Upod ko it akon uyab, akon bugto kay nag-outing kami, pero adi kami bukid, guys. Camping. Oh, nagka-camping. Camping. Yana, magluluto kami hin inihaw nga bangus, tapos magsi-set up kami hit amon lulutuan. Tapos nag-set up na akon duyan, guys. Oh. Ano sa pa, waray ko nagpakita kanina kay waray ako cameraman. Tapos, oh, pero okay la kon tadto ang ano nga waray cameraman. At least nasi-set up ang camera. Pero okay na gihap ito. At least nalimpyohan ko na anay bago kami tikang. Nakikita niyo, guys? It's true. It's true. Amon iihawon. It's true. Tapos, nagbiling na akon mga kahoy. Sugad di man. Kay si katurog udog. Tapos an mga iba pa nga mga patpat man. Kay magsi-set up ako hit akon iihawan. Adi man, guys. Ginugutom na hi girlfriend. Mag-adjust, magkukuan gihap kami bubutangan lulutuan ba. Kay mamimiling anay kita hin iba nga tawag ito, hin iba nga sanga kay para hit aton susunaran. Tara. Tara, guys, tara, guys, tara, guys. Adi man, nakita kamo hini, guys? Kita kamo hito? Pupudlan daton. O, tapos nagamit ngani kamo sundang. Paghihirot kamo kay the rural area is very harayo in our community guidelines. May-ada na kita didto duha. Usa na la. Tara, guys, tara, guys, tara, guys. Eh, iman. Tanga natin. Dusok, ha? Alright. Tara, guys. Ha? Saging nga. Alright. So, bubutangan ta na hadi. Didi. Anyways, it akon cameraman, amo la gihapon, Mister Angelo, an akon bugto. Pinakagwapo sa akon, guys. Alright. Alright. Alright, guys. Here we go again. Tapos, here we go. Alright. Come here. Come here. I want to see you guys. Alright. Man. Amo it bubutangan ha ilarom hin kalayo. O, di ba? Dinhi hini nga banda liwat, hini sapit. Magbubuho ako para kamon tinuon, pagtutuonan. Napakalupit. Gutom ka na? Eh, kanina pa tunog yung sisi niya nga ginugutom na hiya. Ikaw, ginugutom ka na? Diri pa. Diri ka pa ginugutom. Ako ginugutom, ikaw? Medyo. Ha, kita mo ano? Kay magtutuon na hi iyo ate. Medyo nanghihinayang. Alright. Mano part? Maano? Oo. Utod. Di, gay ito. Okay, bugas na. Ah, bugas na? Ano na? Kan-on na. Kan-on na, no? Okay. Di gihap ta kukuan, titirahon kay para makagsugba na kita, guys. Bali na amon tinuon ko is nahipagluluto na. Ay, la ni pagkinuha, Bibs. Hiling ko ngan la. Oo, mag-iisog pa ngani, guys. Relax. Iyo, ate, nag-iisog na. Nakakaburit. Alright. Okay. Alright. Alright, guys. Alright. Oh, so, ibutang natin dito sa sakob, guys. Tapos, ano pa, guys? Aha. Lang aton sibuyas. Eh. Man. Alright. Alright. So, iti ini, aton na la para didi hit aton sawsawan. Ini, ahos. One eternity later. Dingdong tag kinabuhi, oh. Maaram na gad man magkuan. Gidaw. Maghihimo na kita, guys, hin aton kuan, hin aton, tawag ito? Sawsawan. Sawsawan para hit aton inihaw nga kuan, bangis. Siyempre, habang nag-iihaw didto, magpe-prepare gihap kita, oh. Kita daw, ali, loy, loy, loy. Come here. Oh, tapos, amo pala dito iba. Ay, nga daw paglingkod. Is this a Pidi Dirt Mile? And ito ang ating toyo na may konting mantika. Tapos may suka kita nga tikang ha Silver Swan Datu Puti Soy Sauce. Pero diri ito ha kuan, sponsor. Kwarta ko ito, ira-ira nga bills. Bali nagtikara iyo pag-sponsor ako. Bali kwarta, riko kami. Pwede kami wifi. Tubod na ilarom, babes. Relax lagi ikaw. Daw, guys. Asa man dang pan-immortality ini. Ay ka magsusugad-sugad hito kay, ha? Kamot. Ipapaay kay buwaon, guys. Nasiring hiya. Kuan pa, silot. Ini kuan naman ini, butong-butongan, guys. Silot pa ada, bis? Ha? Silot. I don't know. Silot pa ada kayo. Kita. Okay, guys. Wow. Oo. Can you give me the kudkod? Of course. Wala na, bis. Thank you. Wala na iba nga kudkod. You know how to kudkod? Kainom-inom ka. It's true. Gusto na ito, kuya, kahit sabaw damo na. Sakto na ito nga sabaw kadamo. Panay higupon, tagad la ini. Lagi sugad gad. Di, huna mo la ito. Huna ko la ito? Yes. It's true? So yun, guys, habang untay na lang yan, oho, oho, nahi-prepare na namon. May-ada kami di gatas. Susunod dida, guys. Tapos may-ada kami biscuit na guti. Tapos may-ada kami little sugar. Little sugar. Yeah? It's true. Can you please hold the camera? Here? I will kusat-kusatize this. Remix ko. Ang sarap ng feeling ko. May pasobrang isa dahil special child ka. Guys. Kailangan biscuits. Yeah, duha ka bug-os. Alright. Tapos, gatas. Ano, bubutang? Yes! Kini mo, may bubutang didi. Okay. Ayaw sa tinawag, damo na tuwan. Ha? Okay la ito. Labo man lagi pa, ngaran, mahugaw na tak face. Siyempre, dapat camera mo. I don't care. Kay ano, it naatubang la camera, dapat malimpyo. Kay uho lagi kay baga kat ata. Bagat ano, bagat muro? Kung magaling-galing ka. Of course, may kuwan kasi ako, may feeling, guys. Kaya sa linya dahil. May feeling kasi ako. Nakakaintindi ako hit imo sinasabi. Pero ha akon kasi nga side, kay ano, it may karapatan la umatubang hit camera, it malimpyo nga tao. Come on, man. Ha? Come on. Little sugar. We need to put some little sugar here and we need to sterilize. Ah, sterilize. Baga-baga kat kuan, lurong. Oh. Oh. Okay na, tama na yan, guys. May magda-diabetes kita. So, luto na an aton kuan, an aton, ano ba ito? Man. Oh, no! Kapti, camera. Please. Because I will titira-tirahin natin 'to, guys. Parang dumikit siya or parang hindi siya dumikit sa iba. Sa akin lang siya dumidikit. Oh, no. Oh. Oh, shish. Ginuyod nga idro. Ah, siring pa ni Papa. Oh, man? Man, guys. Prepare na naton kuan, guys, kan-on. Luto na, guys. Tara. Paso. Sumakuha kaya ng kuan. Oh. Ha? Sumakuha ka hin, kani? Dahon saging? Yes. At naman. Eh, sus, kay Boy Scout, Girl Scout ako. No, no. 20 minutes later. Hello? Diri. Oh, man guys, ho ho. Magmumukbang kami. Tapos, adi man amon drinks. Minikis-mikis ni insan. Alright. Drinks, panhimagas. Guys. Amon sawsawan. Ay. Nangangaon na kami, guys. Namimingaw ak udog adto tak pamilya. Madugay na kami rin magkikiligta. Baso ito medyo. Sawsawan. Man, favorite ko na niyan, may medyo may tambok-tambok, guys. Man, oho. Ho! Ano tawag gud ako? Nangangarata ko, agad dida. Tambok-tambok, guys. Sus! Tapos sawsaw dida, guys. Kaon, guys. Guys, tambok taba han bangus. Sawsaw. Kaon. Kan-on. Kaon. Pastila. Marasa ako, ano? Ha? Marasa ka lagi. Iti. Nan. May taba-taba, guys. Sawsaw na naman. Kaon. Pinangganahan ko is. Gutiay na la. Okay ka la? Ikaw, Jel? Jel na. Ay, naaway ka? Nagpapareho la kamo. Tabugi, tabugi, tabugi. Ang salbahe. Yan na gad kamo. Hindi pa kami human. Maharang gud. Hay, kapay ito kay Carolina Reaper an ginbutang. In English, Marcademonius. It's true. Kulang an kan-on ko is. Iyo pala ate nagtira. Tuon pa, tuon. Ha? Tuon. So, ha imo. Ito an dara nga bugas. Ikaw nagdara hito. Dapat ito sa kagantan. Uy. Makaturog itang. Diri kasi nagbutang hadto. Si Mama ada. Oh, you touch my tralala. Dingdong Dantes. Iya, anong siplat sa akong karaot, guys. Nahikaragat. Simot sarap, guys. Sas. Gidaw, gidaw. Gidaw. Amoy pa lang ulam na. Bawa ni Miloy. Kuya. Amoy pa lang kuno. Ulam na. Jesus, pa daw. Sila pag inumo ta daw la. Buyag gud man. Kinaya. Gusto na. Tima na adi, tima na hiya. Tima na gihap ako. Nasasali. Ba? Buyag, guys. Palabang ko hiya, guys. Banhod takti. Tapos ka na? Ha? Tapos ka na? Ah, adi. Ay, daw pag ginana, sige, tapos ka na. Titira, oh, Loy. Mahuhuwad pa, Loy. Ito. Titirahon ko pa ta, adi, oh. Lagi pa kita, kuya. Hain, ini? Ito. Oh, iya. Jesus. Adi pa ito sila. Sige. Sige. Baka kay, bisan usa ka semana nga waray kaon. Ano? Paghugas, Loy. Ayaw niya nahugasan. Nag-iininom na hiyan, han amon ginhimo nga kuan. Tawag ito, buko. Pandan. Aw. Buko shake. Buko shake. Buko shake. Anyways, guys, salamat. Amo la ito an amon kuan, yana nga adlaw. Kay, bye-bye. Time lapse na.